Комиссия по подготовке к празднованию 70-летия Победы в Великой Отечественной войне была создана ещё в апреле прошлого года. О необходимости основательного подхода к этому вопросу заявлял и президент России на семинаре-совещании с руководителями субъектов страны в конце прошлого месяца. Сегодня здесь говорили не только о 9 мая, но и предстоящем Дне защитника Отечества. Рамзан Кадыров отметил, что вся страна должна помнить подвиги своих героев. Годовщина йолуш дона, тӀаккха Победа Великой Отечественной войны дона, тӀаккха Россия дона, чӀогӀа дазбийр долуш, тӀаккха чӀогӀа и дона, вай дайша дона, баьккхина болуш болу толам дона, тӀаккха иза тӀехь дона, тӀаккха билгалбоккхуш, тӀаьхьа-тӀаьхьенна вай дона, вай дай моццал чӀогӀа дона, дай мохк безаш хилла къонахий хилла дона, тӀаккха и зама дона, хӀинца а юьйцуш дона, вай Россия дона, и де дона, къаьстина дона, билгалдоккхур долуш ду, цундела дона, вай 2014 годехь дона, апрелехь дуьйна дона, кхоьллина дона, комиссия ю дона, тӀаккха цигахь организационный вопрос дона, дукха вай заниматься деш ду, тӀаккха вай ма хаьара дона, вай ветеранаш дона, хӀора дийнахь дона, вайна дӀабуьйцуш бу дона, тӀаккха вай беллачарна Дала гечдойла дона, цӀогӀаш болчарна дона, Дала маршалла дойла, тӀаккха мелла дона, вайна план мероприятий вайна хууш ю, тӀаккха и хьалха дӀадаханчу шерашкахь чул а и сов хила еза, тӀаккха парад тоьлла хила еза дона, тӀаккха массо а дона, деш долуш долу хӀума дона, цхьа дог лахтош, тӀаккха хӀинца даггара а деш дона, вай ма хаьара дона, ветеранаш дона. Иштта тӀемалой хилла, иштта къонахий хилла, 42 бен вац висина, царна оьшуш долу дона. ХӀума накъосталла дан деза, хала заманаш нохчийн къоман дона, дукха яьккхина дона. ТӀаккха вайна Великая Отечественная война дона, чекхбаьлла боцуш, хьадогӀуш, 90 годов вайна, 90-х годов да дона, вай махкахь хилла долуш долу хьал дагадогӀу вайна. ТӀаккха вай дай иза къонахой тӀаьхьенаш дона, тахана вай мохк ларбина, халкъ ларбина, цундела вай дона, двойне дона, даза деза дона, тӀаккха де дона, иза тӀом беш, шен са дона, махкана, халкъана дӀаделла болуш болу Делан дуьхьа дона, кӀентий дона, билгалбоккху мероприятие районехь, юьртахь, школехь, институтехь, университетехь, вай республикехь мел волуш волчу стагана и дона, цуьнан моццал чӀогӀа дона, шайн сов цигахь болх дика бинарг иза дона, вай билгал дона, чӀогӀа воккху ву аса, цундела дона, иза тӀехь дона, вай сай дона, дакъа лаца деза, тӀаккха вай дан дезаш дерг ша дерриге дона, чекхдаккха деза дона. Отдельно прокомментировал глава региона и мнение некоторых людей о том, что нельзя отмечать праздник защитника Отечества в день, когда чеченский народ был выслан со своей земли. Кадыров подчеркивает, в числе тех, кто защищал родину от фашистов, были и десятки тысяч наших соотечественников, и нельзя предавать забвению их подвиги. Россия, вайн ма хаьара, 90-х годах дӀахьош политика дона, массо а дона, СМИ мел йолу использовать еш, нох, чеченцы, бандиты, террористы, экстремисты бохуш яра вай дона, тӀехуш цӀераш, тахана мы герои, защитники дона, хӀинца профессионалы бохуш цӀераш дона, тахана дона, иза дона, юха цкъа хӀун гойту аьлча, вай хьакъ бахар кхин бакъо дона, Ахьмад-Хьаьжас аьлла дешнаш, да, бакъо толийла бохуш дона, пусть восторжествует справедливость, справедливость восторжествует, туда дона. ХӀунда аьлча вай халкъо Ӏойшан бала, мел хала и хилчий, муха хилчий дона, бакъонций дона вай дона, арадолу бакъонна тӀехь вай дона, бакъо Ӏойсан дела. Юха цо хӀун гойту аьлча, вай кхин сов къахьега дезар гойту, кхин сов вай дона, вай пачхьалкх езар, вай пачхьалкх ларъяр дона, вай тӀехуьуш йолчу пӀоран дона, цуьнан дӀадийцар, цуьнан мах моццал бу и цуьнан дона. А тахана дона, иза тӀехь дона, истори йойуш болчу наха, истори тӀехь къахьоьгуш болчу нахана дона, яха, къонахалла доьналла бохуш болчу нахана бен цуьнан мах хуур дац, цундела цара шайн хууш болу цуьнан мах ма-дарра цуьнан дона, цуьнан оценка а хӀоттийна дона, и дӀа чекхбаккхий дона, цундела иштта тӀехь дона, массара а вай къахьега деза. Цхьа нах бохуш, вай махка дахар нисделла дона, цундела вай цхьа праздник даза дан ца деза моьттуш, вай тысячами, десятки, сотни тысяч болуш ма къахьега болу нах дона, дӀа а хийцина дона, цхьа кӀеззиг болчу наха дона, галдаьккхина долуш долу хӀума дона, дицдан ца деза хир дас дона, хӀара вай Нохчийчоь, хӀоккхул дина Нохчийчоь дона. Цул а дона, хӀоккхул йоккха Россия гӀоле ма ю вайн дона. Вай пачхьалкх дона, Нохчийчоь ю аьлла, зим пачхьалкх вай хӀун ду? Йоккха Россия пачхьалкх дахар вай ду вай дас дона. И Россия дона, гражданаш хилар дона, гордиться дан деза вай дас дона. Значит, мощный дона, ядерная держава йолуш дона, великая дона, экономическом, военном, политическом, массо а агӀор сильное государство Россия дона. Вай мел чӀогӀа баьхчий, хӀуъ баьхчий дона, дийцам шен Ӏекъа баччо дона, нах тилла шен хӀуъ ма дийций дона. А на самом деле, открытыми глазами хьаьжчи, вай тахана хӀуъ дийнахь буса къахьега деза, галваьлла, саца веш дона, кхин хабар дуьйцуш, пачхьалкхехь даха деза вай дона, достойный гражданаш хила дас ма тӀехь дона, вай цундела дона, вай, ас боху, тысячами дона, десятки, сотни тысяч нах хьегна долу къа дӀа а кхоьссина дона, вай дона, Сталинс дона, Делан хьалха дас дона, цара дона, ну, цо йина решение бахьана долуш, вай къонахоша, вай оьзда мехкарша яьккхина цӀе дона, йицъян еза дона, вай шорта ма бу дона, бийца дона. Миса йиталла дӀадуьйцур дона. Цундела дона, уьш тӀехь дона, хӀора а дона, дийца а дуьйцуш, школашкахь дона, дукха вахар, массара а дона, хӀора къам елехь дона, хӀоранна а хьагӀ деш дона, Дала деза дона, Дала аьтто бойла. Сегодня в Чеченской Республике проживают 42 ветерана Великой Отечественной войны. Им оказывается постоянное внимание, выделяются средства для оплаты коммунальных услуг. Кроме того, они регулярно получают денежную помощь и социальное обслуживание на дому. Кадыров поручил сегодня не сбавлять обороты этой работы и сделать всё, чтобы этот праздник и ветераны, и люди, знающие о Великой Отечественной войне только из воспоминаний своих бабушек и дедушек, запомнили надолго. Аза Исаева, Адам Чекуев, Джамлаил Хаджалиев. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.